Hello, my name is Revo, and thank you for clicking on this video. On this channel, I watch and react to the most recent BL series and BL episodes, partially in an attempt to connect with other BL fans and BL enthusiasts, largely to hear myself yap about my own interests. Mainly BL. So again, thank you for joining me, and I hope you stick around. In this video, we are reacting to episode 6 of Boys in Love. If you've been watching any of these videos, you know that I am currently loving this series. It is one of my most favorite series currently on air, and so we're jumping into the next episode. I'm so excited to see what we get into. I think from the last preview or the preview from last week's episode or the last episode, we're doing like a little friend trip, a little couples retreat. So I'm curious to see what it's giving. We love a little beach trip, a classic BL setting. I'm curious to see what kind of hijinks we get into. Hopefully nothing too dramatic. But before we get into the next episode, very quick recap. I say very quick because I know I tend to yap in these intros, but I want to keep it to a minimum. So very quick recap of episode 5. Shane's parents, okay? Shane's parents came through and said, hey, we're not doing so hot in our own lives, so we're going to upend yours, okay? We're splitting you up, the 4 siblings, and some of you are staying with Pa in Thailand, and some of you, the half of you, are going with Meh to Germany. No one took it well, okay? The kids are pissed, to very put that plainly, okay? I feel like the older kids, Name and Jin, have a little more flexibility and agency with what they're going to end up doing, but they're still very much irritated and frustrated with what's going on naturally. And then we kind of see how Cheese and Shane are dealing with all of this, which is not well, right? Cheese runs away. She tries to go to Name in Pattaya, and they have this little family moment. And then at the same time, in that very same setting, Kit Kit, who's been kind of struggling with how Shane feels about the two of them. Are we together? Are we not? He finally tells Shane, which you can tell he was a little afraid to do so, but he was like, I have to be selfish and I don't want you to leave. I want us to be boyfriends. And Shane says, me too. He says, yes, I want the same thing. So we're going to see where that goes. It's great that we know that they want the same thing, which is each other, but obviously it's never as simple as that. So we're going to see what happens. Mon and Kim, they had a little, so Kim found out Mon's mother is the new director of student welfare. Mon didn't want anyone to find out because they started treating him very differently at his last school, but naturally it all got out. Mon was kind of taking it out on other people. His mother, one, and then Kim, obviously, the second. And his mom had to tell him straight. He was like, you know what? Because there was this whole misunderstanding about how Kim was the one who was driving everyone to Pattaya to get Cheese back. And so when Mon was trying to call him, he was not answering. And he thought it's because Kim was mad at him. And his mom was like, no, the reason is like, if Kim is not answering you, it's because you're mean. Like, you were ignoring him and now suddenly you want him to pick up. A little harsh, meh, but it needed to be said. So, Mon needed that reality check and he got it. Kim offered him that reassurance afterwards, like, you're not mean. But I hope, like, hearing what his mother said and hearing what Kim says, he's able to find a balance. Because I do think it was like, you know, his mother obviously, like, has to make these decisions for the betterment of the both of them. And unfortunately, it is upending his life. But at the same time, he gained something beautiful. And it feels, at least she's not like, it doesn't feel similar to Shane's situation, although we don't know what exactly Mon was going through in his previous home, I guess. So in my assertion is that it is not a similar situation, but I guess we'll have to wait and see. And then we have Kunnat and Kuntan, who are flirting. It's very clear they like each other, and they're doing this back and forth flirtation, which I'm eating up. Okay, but I think that's all that needs to be said right now. We're gonna move into episode 6. I'm sorry, I know I said short, but that was longer than I intended. But with that said, grab your snacks, get comfy, because we're moving into Boys in Love episode 6. Ah!
Okay, episode 6. รู้ใช่ไหมว่าไม่ควรทำแบบเนี้ย Okay, again, I'm trying something new with this, เราไปอยู่ like, ด้วยกันแล้วนี่ไง I'm experimenting with, like, the camera angle and the layout of my videos, so let me know what you guys think. Okay, did you like the ชอบ other มึงนะเชน layout แล้วกูก็อยาก previously? เป็นแฟนกับมึงด้วย I don't know, I'm ชอบ trying มึงเหมือนกัน to keep it fresh, keep it new, but it's not working. Let me know, okay? Okay, episode 6. What are we getting into? We're still at the beach, I'm ถ้า sure. ถามผมว่าตอนใกล้จบม .6 เปรียบได้กับช่วงเวลาไหนสำหรับผมมันคือ golden hour แบบนี้แหละ ช่วงที่เราอาจจะใจหายว่าเวลาของเราใกล้จะหมดลง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่สวยงาม Oh, we're picking it up right from here. กูชอบมึงนะเชน แล้วกูก็อยากเป็นแฟนกับมึงด้วย Yes! I said in my last video, these boys are so emotionally mature and intelligent. เหมือนกัน And I love that. Oh, I bet Kit is so happy. กูก็ชอบมึงเหมือนกันแล้วกูก็อยากเป็นแฟนมึงด้วย Look at his smile. Oh, wait, แต่พวกเราคบกันไม่ได้หรอก wait, I should have seen that coming. เพราะเดี๋ยวกูก็ต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นละ If he stays in, like, where does his dad เดี๋ยวยังไง live? เราก็ต้องห่างกันอยู่ดีอะ Because if he stays in Thailand, can he still just stay at school, or is he, like, literally moving to another part of Thailand? เรื่องมันยังไม่ทันเกิดขึ้นเลย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเว้ย ถ้าคบกันเราต้องห่างกันอะ So he just doesn't want to be together at all, is like to make it less painful, I guess. I don't know. I feel like I can see both, like, both sides. Because it's true, like, why start something when you know there's an end? But then when you're so close to starting something, why not? You know, like, งั้นกูตามมึงไปเรียนที่เยอรมันเนี่ย just so he doesn't know for sure that he's going to Germany. มึงคงไม่ว่าอะไรใช่ปะถ้ากูอยากจะไปเรียนเมืองนอกบ้างแหละ Do they have study abroad in high school? มึงจะไปเรียนที่เยอรมันเหรอ ก็ถ้ามันจะทำให้ทุกอย่างเข้าที่เข้าทางที่สุด Wait, I'm like kind of getting ถึงวันนั้น emotional. แล้วอ่ะ พวกเราคงคบกันแบบสบายใจได้ใช่ไหม Come on, Shane. Oh, now is not the time, boys. But maybe they needed to cut the tension for sure. I just like, not to call like Kit naive or anything, but it's hard because like I feel like at that age, anything seems possible. And that's not to like water down his like opinion or like hopes or anything like that, but I feel like for him he truly believes like มองย้อนกลับไป I'll ไม่รู้หรอกอนา I'll คต go ข้างหน้า to มันจะเป็น Germany. ยังไง จะเหลือเวลาให้ผมได้สนุกแบบนี้อยู่มากน้อยแค่ไหน โชคดีที่เพื่อนๆไม่ปล่อยให้ผมเสียเวลาไปกับการคิดเรื่องพวกนั้น ขอบคุณพวกมันจริงๆ ขอบคุณที่ผมมีพวกมันอยู่ในชีวิต Wait, okay, I hope, please. No, that sounds so sad. But yeah, I feel like, for Kit, anything is possible. He's like, he has all these resources วันนี้ขอบ available คุ to ณทุกคน him. มากๆเลยนะ So for him, he's like, let's do it. I'll move to น้อง Germany. สาวผม ก่อนหน้านี้มึงเรียกชื่อน้องเขาว่าช้อนอยู่เลย กิจ
พี่เอารถกลับไปได้จริงๆดิ ครับพี่เอากลับไปได้เลยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมให้ที่บ้านเอารถมารับครับ โอเค งั้นเอาตามนี้ก็ได้ เชน ดูเพื่อนดีๆด้วย พวกพี่ดูแลตัวเองเถอะขับรถถึงคอนโดแล้วบอกผมด้วยนะ กลับบ้านกัน กลับละบ๊ายบาย ขอบคุณนะทุกคนนี่ดื้อนี่ So I guess Name is going back home. ตลอดเวลาเลย เปรี้ยวแบบกลิ่นมะนาว So it's a big group. I literally thought it was just gonna be the boys, the couples. สวัสดีครับ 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 คิดถึงที่สุดเลยว่อนไม่ได้เจอตั้งหลายชั่วโมงอ่ะ คิดถึงเหมือนกัน งั้นเดี๋ยวถ่ายรูปอวดโซเชียลหน่อยดีกว่า แฟนอุตส่าห์มาหาถึงที่พัทยาทันที เดี๋ยวคิม Oh, วันนี้ห้ามมีรูปคู่เด็ดขาด ทำไม my อ่ะ เราบอกแม่ว่ามากับเพื่อนๆชมรมวรรณกรรม ไม่ได้มาหาคิม ถ้าแม่จับได้จะเป็นปัญหาเลย girl, why are we lying to your ห้ามลง mom? รูปคู่เด็ดขาด What if you just don't post it? เอาหน้าเที่ยวแบบไม่อัพโซเชียลก็ถือว่าเที่ยวด้วยกันอยู่ดีปะไม่ดีใจเหรอ Not him weaponizing that smile, those ดีใจ dimples. สิ แค่มาหาก็ดีใจแล้ว Aww. คิมกับม่อนคงคิดว่าทั้งโลกมีกันอยู่2 คนจริงๆสินะ Always. อืม Not the other classmates being like, why จ are ริ we งๆก็ได้ฉากเหมือน here? กันนะ Oh. I'm glad it's not weird between the two of them. Like, okay. ไหนๆเธอก็จะไปเยอรมันแล้วอ่ะจัดทริปอำลากับเพื่อนแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ แล้วครูรู้ได้ไงว่าผมจะไปเยอรมัน อ๋อ มอนบอก กูเป็นคนบอกม่อนเองแหละ แต่ Not ยังไงก็ไม่รู้ everyone- อยู่แล้วป่ะ กูก็แค่รับ Kim หน้า just ที่ be บอก telling everyone's business. ดีนะที่กูบอกให้พวกมึงอยู่ต่ออ่ะ เราจะได้มีทริปอำลากันไง เรามาเที่ยวกันให้สนุกดีกว่าเนอะ ใช่ แล้ว เอางี้ อยากไปไหนกัน เกาะล้านครับ ทุกคนช่วยกันออกความคิดเห็นได้นะว่าทุกคนอยากไปไหนช่วยกันคิดหน่อย อยากไปไหนอยากไปไหน เกาะล้านครับ ใช่ แล้วทุกคนอยากไปไหนอ่ะ เกาะล้านครับ อควาเรียม อควาเรียม คุณนัทผมว่าเราไปอควาเรียมดีกว่าครับ ใช่ไหมทุกคนดูอยากไป อควาเรียม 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 อควาเรีย Her ม poor Tot. He just wants to go to มั่วตัวนะเขามีป้าย Cologne. อ่านว่า Cologne. ทำอะไรได้บ้างห้ามทำอะไรบ้างโตๆกันแล้วรู้เปล่าโอ้คุณนัทตัวใหญ่มากเลยอ่ะไปดูกันแล้ว I feel like Kuntan is the one who wanted to go to the aquarium. มันบรรยากาศนั้นกลายเป็นสีชมพู อ๋อ มันเสียงข้างในมันตะโกน I love you มันฉันตกลงไปในสวนดอกไม้ที่มีเธอนั่งอยู่ How fun. ไม่เคยเป็นแบบนี้กับใครมาก่อนเพียงแค่เธอเข้ามาก็รู้สึกเขาอ่อนพร้อมยกทั้งหมดหัวใจให้เธอ ไม่มีกักหรือฟองแววตาจะเป็นประกาย Maybe you can call you mine เพราะดาวทุกดวงส่องไปที่เธอทำฉันใจละลาย I really like Kunnat and Kuntan's dynamic. I love that. Oh, Kuntan is like the super like, what? Not ditzy, but he's like kind of all over the place. I like that for Papang. I feel like I haven't seen him in a role like that before.
We're really using the graphics in this episode. I think this montage is a little long. ถ่ายรูปให้ครูหน่อยดิ Oh, can you take our picture? Guess he changed his mind. Uh-oh. สวัสดีครับ ครูนัดพาเด็กๆกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะคะ Why? มีอะไรหรือเปล่าครับ ก็ไหนบอกว่าไปเอาติ้งชมรมวรรณกรรมไงทำไมมีคิมกับพวกเพื่อนๆไปด้วยล่ะ แต่ว่าคิมเขาก็อยู่ชมรมวรรณกรรมเหมือนกันนะครับ ก็ม่อนเขาไม่ได้บอกว่าคิมไปด้วยไง ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดครับ ฉันบอกว่าให้พาเด็กๆกลับมาเดี๋ยวนี้ค่ะ Wait, can she do that? แต่ผมรับปากกับเด็กๆไว้แล้ว ว่าจะดูแลเขาไปอย่างดีจนจบทริป เดี๋ยวถ้าถึงโรงเรียนแล้วผมจะบอกนะครับ สวัสดีครับ ครูนัด Yeah, she's misusing her power just because well, I don't even know if she has that power. Because it's just because her son is there on the same trip as his boyfriend. Oh. Don't answer. สวัสดีครับ ครูแทน ขอสายครูนัดหน่อยค่ะ แต่ ถ้าครูนัดไม่ยอมมาพูดสาย การประเมินของครูแทนเทอมเนี้ยเละเทะแน่ ขอโทษนะครับครูนัทครูปานเขาอยากคุยด้วยอะครับ Wait, can she do that? I feel like that's an abuse of power. ขอโทษนะทุกคนอุตส่าห์มาถึงที่นี่แล้วอ่ะ ได้เที่ยวแค่แป๊บเดียวก็ต้องกลับแล้ว ไม่เป็นไรหรอกม่อน ได้กลับไวก็ดีเหมือนกัน ไม่ต้องกังวลนะม่อน เรื่องครูป่านเนี่ย เดี๋ยวเราช่วยแก้ตัวให้ เราทำใจไว้แล้วแหละ แม่เราก็เป็นอย่างนี้อ่ะ Okay, I didn't mind how she was in the last episode, but this is kind of why? They're on a เธอ กลับพร้อมกัน trip with classmates. It's not like it's just the two of them. โอเคครับ เดี๋ยวนะ เปิดกับต้า Oh, yeah. ไปไหนอะ Not them going missing ไม่ได้อยู่กับ too. เธอเหรอเชน ไม่ได้อยู่นะครับ ผมไม่เห็นพวกมันมาสักพักแล้วเอ้าผมก็คิดว่ามันอยู่กับคุณมาตลอ Not ด they ran off. A little side quest.อยากไปก็ต้องได้ไปดิวะ Let's go to Scotland baby Yes Yes sir ไปกันเถอะว้าว Oh. Yeah, they're in the ocean at this point. I mean, technically, they're not there on the field trip. ไม่รับสายเลยอะครู So, ทำไงดีอะครูนัทถ้าเปิดกับต้าเป็นไรไปขึ้นมาแล้วผมจะทำยังไงอะ ใจเย็นก่อนนะครับคุณแทน I mean, that was a very bad, yeah, I guess you're there with the students, so. Oh, yeah, she is paramad. ครับครูปาน ถ้าอีกชั่วโมงหนึ่งม่อนยังไม่กลับมา ฉันจะยึดห้องพัสดุคืน แล้วครูไปแชร์ห้องกับพันลงแทนแล้วกัน Wait, คุณนัท I feel like she can't be doing that. เดี๋ยวนี้เลยครับ เราเปิดกระด้าเหรอครับ เดี๋ยวผมจัดการเอง คุณพาม่อนกลับไปส่งก่อน เด็กๆขึ้นรถ ขึ้นรถครับ How is she able to do that? I feel like that's like a Wait, president or a principal's thing. Damn, I really thought man was kind of cool. So she's not homophobic, she's just overbearing. I guess. กลับมาแล้วเหรอ เรามีเรื่องต้องคุยกัน ครูป่านอย่าดุม่อนเลยนะครับ มันไม่ใช่ความผิดของม่อนเลย ผมผิดเองครับ ที่บอกให้ม่อนไปหา มันไม่ใช่เรื่องของเธอคิม กลับไปได้ละ นี่มันเย็นมากแล้ว Oh
กลับไปเถอะ What is wrong with her? ผมกลับแล้วนะครับ Mon gets good Okay. grades, like, well, as far as I know. Why is she so strict? Weird. ทำไมต้องโกหกแม่ ม่อน อย่าเดินหนีแม่นะ มาคุยกันให้รู้เรื่องก่อน ม่อน You want to talk this through, but you, like, Makulit cut ka. his trip short. And you're wondering why he does these things? ม่อน ออกมาคุยกับแม่ Okay, I guess I get Mom, it. She, like, forced him to leave. อย่ามาใช้ไม้นี่กับแม่ ม่อน เปิดประตูให้แม่ได้แล้ว I can get his frustration. I mean, she forced him to move Mom. schools, even though it worked out for the best for him. Or, like, worked out. And then now she's, like, controlling his life. She works at the school he works at, or he goes to. She's controlling his relationships. Mom. Ask what you want to ask. ครูป่านอย่าโกรธม่อนเลยนะครับม่อนคงเห็นผมได้ไปเที่ยวเลยอยากไปบ้าง และผมก็เป็นคนชวนให้ม่อนมาหาผมเอง เพราะงั้น มันไม่ใช่ความผิดของเธอหรอกคิม เธอกลับบ้านไปเถอะ It's not his fault, but I wish she would offer Mon the same grace that she offers Kim. Like, obviously, Mon's her child, so she's gonna, like, be more strict and whatnot, but like, why are you so angry? What is the issue here? That's what I'm curious about. Oh. พร้อมจะคุยแล้วเหรอ ม่อนขอโทษ ม่อนโกหกแม่ แล้วทำไมต้องโกหก Would you have let him go if she told you ม่อ the นคิดว่า truth? ถ้าแม่รู้ แม่คงจะไม่ให้ม่อนไปกับคิมหรอก Would you? คิดไปเองทั้งนั้น ยอมรับความจริงเถอะแม่ ว่าถ้าแม่รู้ว่าม่อนไปกับคิม แม่คงจะไม่สบายใจ แม่คงจะซักไซม่อน หรือไม่ก็ทำอะไรก็ได้ ให้ม่อนไม่อยากไปจนได้ Yeah, let's be real. แม่ไม่อยากให้ม่อนคบกับคิมใช่ไหม Why? เปล่า แม่แค่ไม่อยากให้ลูกรีบร้อนเกินไป ลูกเพิ่งรู้จักกับคิมไม่นาน ถ้าเกิดวันหนึ่งคิมเขาทำลูกผิดหวังหรือว่าเสียใจ ลูกคิดไว้หรือเปล่า ว่าลูกจะทำยังไง But that's like something he has to like learn like by experience. Like, I get it. From a parental perspective, obviously you want สุดท้าย to. แล้วม่อนก็จะต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่ม่อนเลือก Yeah. ไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดี Wait, I'm getting พูด emotional. กับทำมันไม่เหมือนกันนะ But it's true. As a parent, I'm sure ของจริง she's. น่ะ I mean,มัน she's ยาก obviously กว่านั้น speaking เยอะ from experience, but you can't protect your child from everything. ม่อนเข้าใจ ว่าแม่เป็นห่วง แต่ม่อนเข้มแข็งพอครับ เพราะม่อนเรียนรู้มันมาจากแม่ไง I don't know why, but แม่สตรองยังไง ม่อนก็สตรองอย่างนั้นครับ this is a very sweet moment. Granted, I was getting upset with Meh, but it's obviously all from a place of love. อย่าโกหก but- แม่อีกแล้วกัน ถ้ามีอะไร ก็พูด ก็บอกกันตรง So I hope when he asks next time to ครับ see Kim, ถ้าม่อนจะไปเที่ยวกับแฟนอีก เดี๋ยวม่อนจะบอกแม่ค yeah, รับ if he's honest, you have to be honest too. And you have to trust him.
it's all like she obviously has well intention. She's well intentioned, but you can't again you can't protect her from everything. เล่นไม่เลิกดูดิฟ้ามืดหมดแล้วแบตก็หมด อ๋อ จะโทรหาไอ้คิมไอเชนยังไงวะเนี่ย โทษกูอีกแล้ว มึงเป็นคนอยากมาไม่ใช่เหรอ กูเป็นคนมาเป็นเพื่อนมึงเฉย เป็นเพื่อนอะไร The มึงอะ sunburns สนุ are กเลย crazy เล่นบันหน้าโบนไปกี่รอบฮะ ไง ไอ้พวกตัวดี กลับมาได้เหรอฮะ ต้องโดนฟาดสักทีนะ ผมบอกผมไปกี่รอบแล้วว่าผมอะอยากไปก่อนร้านอยากไปก่อนร้านคุณไม่ฟังผมเองอะ ๆ ตอนนี้กฎเงินคือห้ามตีเด็กไม่ใช่เหรอ ที่นี่ไม่ใช่โรงเรียน มันไม่มีกฎกันตั้งห่วงกฎ ครับคุณนัทผมเจอต้ากับเปิร์แล้วนะครับ ทั้งคู่ไปก่อนแล้วอย่างที่เชนเดาไว้จริงๆด้วยอ่ะ ตอนนี้กำลังขึ้นรถกลับกรุงเทพครับ คิดว่าอีกสักพักเลยอ่ะกว่าจะถึง ครับ กลับดีๆนะครับ เดี๋ยวผมจะรออยู่ที่ห้องพัสดุ Oh, you know, wait for ไม่ him. เป็นไรครับ คุณนัทกลับก่อนได้เลยครับ ไม่ครับ เราทีมเดียวกันไปด้วยกันก็ต้องกลับด้วยกันสิครับ Oh my, we're a team. ผมหมายถึงว่ากลับพร้อมกันนะครับ Oh, โอเคครับ เจอกันนะครับ yeah, I'm eating them up. ครับ Yes, they are both feeling the feels. Aww. "เราขอโทษแม่แล้วนะ จะยอมคุยกับเราได้ยัง?" Okay, so that's why he apologized. มาก เก่งมากครับ That's a good boyfriend. He tells you when you're wrong, I guess. Mon was wrong for lying, but at the same time, he knew what his mother was going to say, so it's a good thing that he did end up apologizing because then he got to have that talk, clear the air. แน่ใจแล้วเหรอลูกทำไมจู่ๆถึงมีความคิดอยากไปเรียนต่อเมืองนอกขึ้นมาหึ ไม่ใช่ว่านี่ไปดูหนังเรื่องอะไรมา แล้วก็เกิดอินขึ้นมาแบบนี้ไม่เอานะ ผมแน่ใจแล้วครับ ไม่งั้นผมไม่มายืนคุยกับพ่อแม่แบบนี้หรอก ไหนพ่อกับแม่เคยบอกว่าอยากให้ผมคิดเรื่องอนาคตไง นี่ผมก็คิดอยู่ แล้วลูกพูดภาษาเยอรมันได้ไหม คือถ้าจะเรียนให้รอดเนี่ยมันยังยากเลย และในเมื่อพื้นฐานภาษาลูกก็ไม่ได้อะพ่ออยากให้ลูกกลับไปคิดใหม่ดีกว่าไหม จะแก๊ปเยียร์อีกสักปีหนึ่งแล้วค่อยคิดใหม่อีกทีหนึ่งพ่อกับแม่ไม่ได้เร่งรัดอะไรเลยนะลูก แต่ผมไม่มีเวลาหรอกครับ เชนกำลังจะไปเยอรมันแล้ว สรุปก็คือลูกแค่อยากตามเชนไปอย่างนั้นเหรอ งั้นพ่อกับแม่ก็ตัดสินใจถูกแล้วที่ไม่ให้ลูกไปเรียนต่อที่เยอรมันเพราะท้ายที่สุดแล้วลูกก็แค่อยากตามเพื่อนไปเฉยๆ What are we gonna say? เชนไม่ใช่แค่เพื่อนครับ Oh! แต่เขาเป็นมากกว่านั้น I love Kit's spirit. Here you go, man. The parent. Ugh. I was like, the parents low-key piss me off. I feel like it's always the parents. เชนลูกตัดสินใจได้หรือยังลูกเรื่องที่จะย้ายไปอยู่เยอรมันกับแม่ Yeah, I don't want to leave, man. ชีสน่ะยังไงพ่อเขาก็ไม่ยอมให้ไปอยู่กับแม่ Oh, interesting. แต่ไม่เป็นไรนะ
แม่มีเชนไปอยู่กับแม่ What คน you เดียว mean ก็ but พ that's อแล้วลูก enough That's all จิน right กับเนมเขาก็โตกันแล้ว ส่วนชีสก็ให้เขาอยู่กับพ่อไป ยังไงแม่ก็รักเชนมากที่สุดนะลูก Is that supposed to make him เช feel นก็ better รักแม่ใช่ไหม หรือเชนไม่ค่อยได้เจอแม่ เชนก็เลยรักแม่น้อยลงลูก Someone ผมรักแม่อยู่แล้วครับ What ไม่ได้น้อยลงหรอก Someone who speaks Thai tell me if this แต่ translation is ถ้าแม่เลิก correct ทะ Is เลาะกับ that พ่อได้ ผมก็จะขอบคุณมาก That sounds crazy to be like you're the one I love most of my children Is that not like a I feel like that's like a thing แม่กับ obviously พ่อนะเชน in เรา America สอง you're ค not นต่าง supposed กัน to มาก have เกินไป favorites เราก็เลยทะเลาะกันอย่างที่ลูกเห็นนี่แหละ Even if you like แต่ it's เชนเหมื clear อน you're แม่ not supposed to admit it เชนดูแลตัวเอง แล้วเชนก็ทะเยอทะยานเพื่ออนาคตที่ดีของตัวเองมาโดยตลอด การไปเรียนต่อเมืองนอกเนี่ย มันก็เป็นความฝันของลูกไม่ใช่เหรอลูก But was it Germany? She really is weaponizing his wanting to live abroad. ออกมาคุยกันหน่อยได้ไหมแป๊บเดียว แต่ถ้าเชนอยู่ที่นี่นะลูก เชนก็ต้องเหนื่อย ต้องดูแลตัวเอง ต้องดูแลพี่ ต้องดูแลน้อง ถ้าเชนไปอยู่กับแม่นะ แม่จะได้มีเวลาดูแลเชนไงลูก How was แล้วลูกจะได้เอาเวลาไปทำตามความฝันของ I ตัวเอง don't ไง that how do you make that connection when you're literally in the same country as him and you're not taking care of him now? Why is it suddenly you're able to provide for him when it's just is it what? Because it's just the two of you? That's so I don't know, that's so selfish. It's selfish, it's unfair to your other children. The call coming in. Are you gonna end? I feel like this is like following responsibility, which is with his mother, and then following his heart, which is with Kit. No, that was not what you were supposed to do. เชนไปอยู่กับแม่นะลูก แล้วเราไปทำตามความฝันของลูกด้วยกัน I feel like this is emotional manipulation. มึงอย่าไปได้ไหมเชน เรื่องของเรามันเพิ่งเริ่มขึ้นอ่ะ กูไม่อยากให้มันจบแบบเนี้ย กูชอบมันนะเชน It's again, it's one more year. Like why เป็นแฟนกับมึงด้วย why doesn't she just let him write out the year and then like she could huh? ผมไม่ไปครับแม่ Let me pause. เชน ผม แต่ มี แม่ ภาระแล้ว ผมมีแมวที่ต้องเลี้ยง He's gonna be a good parent. Something you can't relate to. I love how that's how we left it. It's like I have my own responsibilities. What is he mad at too? Everyone said we're not leaving. โอ้โหใครจูเสียงดังใช่ไหม เกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมพ่อดูโมโหขนาดนั้น พ่อก็ต้องโมโหแหละ กูไล่เขากลับไปแล้ว กูบอกเขาว่าถ้าเขาจะขายคอนโดเนี้ย กูจะพาพวกมึงทุกคนอะเปลี่ยนนามสกุลหนี Hey, come on, Jen. สรุปเรา4 คนก็จะอยู่ที่นี่กันเหมือนเดิม It really is family. They're family. I love them. โอเคนะ เดี๋ยวกูมีมีตติ้งต่อ พวกมึงเนี่ยเสียงดังกันด้วยนะ ใครเสียงดังกูไล่เขกหัวเรียงตัวแน่ This is family. พี่เนอย่าแย่งขนมหนู เอาขอกินนิดเดียวได้ปะล่ะ ก็บอกว่าอย่าเสียงดังไง How dare you pull the parent card when you haven't been in their lives for however long? You have your own. You live elsewhere. You don't live with them, and then suddenly you're like, "We're moving, guy. I'm selling this apartment, and half of you are living with me, half of you are living with your mom." ฮัลโหล
insane โทษทีตะกี้คุยกับแม่อยู่ มาเจอกันหน่อยได้ไหม กูตัดสินใจแล้วนะว่ากูจะไม่ย้ายไปอยู่เยอรมันแล้วเฮ้ยจริงดิ Is kid about to say my parents said I could go to กูจะอยู่ Germany ที่นี่กูไม่ไปไหนทั้งนั้นอะดีอะเยี่ยม แล้วเมื่อกี้มึงมีอะไรจะบอกกูอ่ะทำไมดูตื่นเต้นขนาดนี้อ๋อเปล่าอ่ะคือเรื่องที่กูจะพูดอ่ะพอกูคิดดูดีๆแล้วกูรู้สึกว่ากูไม่อยากไปเยอรมันแล้วอ่ะ Wait, I hope his parents didn't then were like, you can go to แผน Germany. การเรียนต่อที่เยอรมันไว้แล้วไง I mean, he did, but กูก็ปรับแผนไปตามใจกูอะใจกูอยู่ที่ไหนกูก็ไปที่นั่นแหละ what a line. กูไม่ได้มาเจอมึงเพื่อมาบอกเรื่องที่บ้านกูอย่างเดียวนะแต่กูอยากจะบอกเรื่องที่มึงถามกูมาตลอดด้วยคือจริงๆกูโอเคนะโอเคเรื่องอะไรอ่ะก็เรื่องที่มึงลบเราถามกูมาตลอดทั้งวันไงเรื่องไหนอ่ะก็เรื่องนั้นแหละ Why so shy? เรื่องอะไรวะ ก็เรื่องนั้นน่ะ ก็เรื่องไหนอ่ะ โอเคกูจะเป็นแฟนมึง Yes. ต่อจากนี้เราเป็นแฟนกันแล้วนะชัดพอไหม I'm looking at his lips. ชัดพอแล้วครับคุณแฟน I got distracted because I was like, is his name Kit? I think his real name is Luke, right? He looked like Puin for a minute, for a quick second. I was like, I got so distracted. มึงรู้อยู่แล้วมึงจะถามอีกทำไม ก็กูอยากได้ยินชัดๆอ่ะ Wait, we should get Puin and Luke to be in a series together as brothers. I feel like that'd be so fun. I feel like we've ended each episode, like the last episode ended with a kiss too. Yeah. What's the clip scene gonna be? Please, no more drama. ผิดลูก ครับพ่อ พ่อคิดว่าพ่อตัดสินลูกเร็วไปหน่อย พ่อรู้สึกว่าพ่อเป็นพ่อที่ไม่ได้เรื่องอ่ะ พ่อก็เลยคิดว่า ถ้าลูกอยากไปเรียนที่เยอรมันเนี่ย เดี๋ยวพ่อจะซัพพอร์ตลูก ผมเปลี่ยนใจแล้วครับ ผมไม่ไปละ ฮะ อะไรนะลูก ผมไม่ไปแล้วครับพ่อ ขอบคุณนะครับ You know what? Shout out to Kit's parents. Because at least they listen. They are, okay, artistes. Well, I mean, we knew that, but he's smitten. สอบเสร็จแล้วเว้ยแป๊บเดียวก็จะปิดเทอม1ละตอนหน้าผมกับกิจจะได้ไปเดทพร้อมกันกับคิมมอนด้วย
Okay, ที่มัน double ปาร์ตี้แบบใน date. หนังฝรั่งชัดๆอ่ะ มาลุ้นกันนะครับ ว่าคู่ของใครจะหวานกว่ากัน Ooh. เห็นไหมไม่มีใครสนใจเราเลย หรือบางทีอาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้ What do you mean surprise? And you cut to Ter Empire. Okay. That was Boys in Love episode 6. I just really say the same thing in all these reactions or recaps because again, another great episode. I think okay, what was my main criticism of this one? My main criticism was that the aquarium montage just lasted a little too long. Oh my god, what is wrong with my hair? The aquarium montage lasted a little too long. They overused the like animation stuff, which for the most part, like I've haven't minded throughout the series thus far. Like I think it's a really cute touch, but that small part, I don't know, it just lasted a little too long for me. They could have I mean, I understand the purpose of it. It was meant to be like a sweet moment, everyone's having fun. But I feel like it felt like it was like 3 minutes long. So I do think that could have been shortened, but the episode as a whole, amazing. So let's start with Shane and Kit. So Shane is like, no. In the beginning, right? They have that moment where he's like, I want to stay, I want to be your boyfriend, but we can't be together. Plot twist. I do like that like that tension was immediately cut by his friends coming in to like kind of distract them. Letting that sit with me, I liked that happened because again, these characters are so young and I feel like I don't want to keep bringing their age into this because like you know, realistically, I feel like, well, I don't know. I don't want to be bringing their age into this, but I do feel like their age does allow them to live in the moment. I feel like Shane, even though he is a young character, he's in high school, he has to, as a character, he has had to become so mature for his age, just like being like by taking care of his family, taking care of his siblings. He's just had to be more mature than he actually is, right? And then you have Kit, who I feel like he is the epitome of his age in the best way possible. Like for him, anything is possible, right? They're at a age where if we want to do this, why can't we do this? If I want to go to Germany to study with you, why can't I go to Germany and study with you? Right? Like for him, anything is possible. And I love that he is able to kind of be that for Shane. He's that opposite in that way where he's able to remind Shane, like, listen to your heart. Let's do what we want to do. I feel like maybe I'm looking too deep into it, but I love how that feels for me. Like when I see them as a pairing, that is the vibes I get. And I love that. That is the conclusion I come to. Whether it's right or wrong, or whether it's intentional or not, that is how I view it. I think that interaction is very lovely. And then of course we have the actual family matters, right? So he goes home and then it's back to like his mother wants him to move with him. I think that was crazy. His mother was literally like, Cheese doesn't want to move with me. She wants to stay with her dad, and that's okay because you're my favorite, Shane. You're my favorite. Okay, I don't know. Like someone who's Thai, if anyone who's Thai watches these reactions, let me know if that's like a common thing where like parents will literally let you know that you're their favorite, because I feel like that was kind of a thing in Perfect 10 Liners as well. With I forget the characters' names, but Perth, like his family, like his mom, like similar. She left, tried to go abroad, and she was like letting Perth know that she was his favorite too. Like I feel like that's very like a taboo thing here in America, at least. Like you don't let people know that you're their favorite child. Like it's usually very obvious, but you don't usually like you try not to show it or you try not to verbalize it. So I'm curious if that's like a thing in Thailand, because she very clearly said that to him. But I'm glad that Shane was able to
put that aside, because that was all real chatter, right? Like she was very much trying to emotionally manipulate him, but I'm glad he was able to like see through that and listen to what it is he wanted, because then he decided to stay in Thailand. I don't know, like we have a couple episodes left, so we're gonna see what actually happens. But I'm glad he stood up to his parents, and was able to be like, no, I want to stay here. I want to stay. Well, he didn't say with Kit, but we know that's partially why. And then for his family to rightfully tell the father too. Jin was like, if you sell this house, we're changing our last name. And I feel like that's a very interesting, like, you see what is a priority for the parents, right? Like, because I guess, like, I don't know, I think about if that were to happen here in America, and like I feel like it would have gone the other way. Like the parents would not they would have been like, okay, change the name, we're still selling the house. But here you see that it is important for the father that his children keep his name. Likely out of embarrassment, maybe people would see and hear about what happened, and like, I feel like embarrassment plays a big role in that. But it all worked out. Okay, they get to stay together, they get to stay in their home. Shane gets to stay in Thailand. Yay. And then we have Kit. A little less with him, but I do love that the interaction with his parents. Like, shout out to them, because they are the best parents in this series thus far. Like, they really, they first criticized him when he said he wanted to follow Shane to Germany, but then they sat with it, and the dad even comes back and he's like, hey, Kit, I'm sorry, like, I didn't listen to you, I prejudged, and I am okay with you moving to Germany. Obviously Kit changed his mind, but the fact that his dad was willing to listen to him and let it actually, and think about it, he said no immediately, but then he thought about it, he let it marinate, and then he said, why am I not listening to my child who knows and is telling me what it is they want? You can really tell how much they care about their children and how much they prioritize their free will and happiness, truly. So I really liked that. And then we have the situation with Mon and Kim. Okay, Mon's meh was kind of like upsetting me this episode. Like, it's hard because I feel like I understand where she's coming from, but her delivery was just, it could have been better, right? Because she calls up Kuna and Kuntan and is like, bring my child home, you lied to me. Which, it wasn't him who lied, it wasn't them who lied, it was Mon. And I mean, I guess he had his reasons, but he shouldn't have lied. But I feel like she blew that so out of proportion. She's literally ending the entire trip for everyone because her son. And then she's saying like, if you don't bring my son home, I'm switching out your office. Is she allowed to, excuse me, is she allowed to do that? Like, I thought she's just the director of student welfare, not of office distribution or whatever. Like, so I'm like kind of having a hard time understanding what her actual abilities are, but that felt like an abuse of power. With that said, after I was done being irritated, I really was touched by the moment that her and Mon had together, where, like, she explains that she's doing everything, but she wants to protect him, obviously, right? Like, she has obviously been through a lot herself, which is why it's just the two of them now. And so it's clear she wants to be protective of him, but Mon makes a very good point. It's like, I have to go through these things, I have to experience it, like, and I will be able to make it through it if it should go bad, because you're my mother. I see how strong you are, and I have developed that same strength because of you. And I really liked that moment. That moment very much brought a tear to my eye, touched me, because even though there was a misunderstanding, they were able to work through it just by talking. And I feel like that's always how it should be. So that was a really sweet. This episode surprisingly got a lot of emotion out of me. I can't recall if I've cried yet in any of the other episodes, but this one, it did it. They're getting me. So I can only imagine that more tears are on the way. But that was I really enjoyed what happened in full with our main couples. Then we have Kunat and Kuntan. I don't feel like much happened this episode. Like,
they're still like doing this flirty thing. They still definitely like each other, but nothing like nothing really important happened, I guess. Like we saw Kun Nut kind of like fumble his words a little when Kuntan stayed back to bring uh Tar and Purr home. And Kun was like, yeah, let's go home together. And he's like, I mean, we can go home at the same time. So I'm curious. I'm excited to see what happens with them. But this is they were obviously not the focus of this episode. Last thing I want to talk about though is Tar and Purr. Oh my god, I'm gonna get it. Tar and Purr. I'm sensing something is going to happen between the two of them because they were super. I think Purr definitely has feelings for Tar, and he's like slowly. I don't think it's slowly. He's being pretty like explicit with it. It's giving me Mark and Poon's characters in Perfect 10-liners. Like it's that same vibe where one of them was pretty clear with how they felt about the other and the other was like completely clueless. It's giving similar to vibes to that. So I am anticipating them getting together. Like when Tar was like, "Oh, now you're in my head," and Purr was like, "Not in your head, your heart." Okay, so we're just being explicit with it, which I love. These boys are not playing around. They're saying, "I like you," explicitly. But the biggest clue too is in the preview for next episode. Shane does the voiceover, and he was like, "Oh, but wait, is there gonna be a surprise?" And it focused on Tar and Purr. You're not slick. I know what you're doing, and I'm excited for it. I would love them to get together and give us the cuteness as an actual couple. I don't know. Sorry. Much yapping, but at least it happened at the end of the video instead of the intro. So for those of you who have stuck around this long, thank you again. Thank you for all of your support, for your viewership, your comments. I love when you guys leave comments because I love engaging with all of you. These videos are coming out very slow, but I thank you for bearing with me. Let me know again. I'm trying something different with the layout. I don't know if it's working. Tell me how you feel. Which layout do you like better? And we'll go from there. I don't know. I'm trying to keep it fresh. I'm trying to keep my creative juices flowing. But again, thank you for joining me. If you like this video, give me a like, comment, subscribe if you're on my YouTube, become a free member if you're on my Patreon. All of these videos are on my Patreon for free. My Patreon is also where I do the videos in full. Because if you're watching here on YouTube, or if you're watching on YouTube, the reactions are usually cut. But if you're watching on Patreon, they're all in full. So join me on both, join me on either. If there's a series you want me to check out, let me know in the comments and I'll let you know if I've seen it already. If not, I'll add it to my list, my long growing list, which I will get through eventually. I don't know when, but eventually. Okay, I think I've yapped enough. With that said, until the next one, bye.